Умму Саламас дийцина-кх, АллахӀ реза хила цунна, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана хилла йолу, Муслимс, Ахьмадс далийначу цӀеначу хьадисехь: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Делан Элчано, Делера салам-маршалла хила цунна, олуш хезира-кх шена: «ما من عبد تصيبه مصيبة فيقول», цхьа а лай ма вац, шега цхьа бала кхаьчча цо алахь: «إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها». И дешнаш цо алахь, цунна эцу дешнийн маьӀна хӀун ду: «إنا لله وإنا إليه راجعون». АллахӀан ду вай, АллахӀе доьрзур ду вай. «اللهم أجرني في مصيبتي». ХӀай везан Дела, ял лохьа ахь суна соьга кхаьчна болчу балин дуьхьа. «واخلف لي خيرا منها». Ахь соьгара дӀаэцна долчу хӀуманна дуьхьа кхин а дика лохьа ахь суна. И дешнаш цо эр ма дац боху пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна: «إلا أجاره الله تعالى في مصيبته». АллахӀ Дала цунна белла болчу балин дуьхьа цунна ял луш бен, «وأخلف له خيرا منها». АллахӀ Дала цуьнгара хьаэцна долчу хӀуманна дуьхьал кхин а дика цунна луш бен. «فلما توفي أبو سلمة», Абу Саламат дӀакхелхинчу хенахь боху Умму Саламас, АллахӀ реза хила цунна, цунна хӀусамда ву-кх иза, шен хӀусамда Абу Саламат дӀакхелхинчу хенахь: «قلت كما أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан Элчано, Делера салам-маршалла хила цунна, цо амар ма-дарра и дешнаш элира ас: «فأخلف الله لي خيرا منه». Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала велира-кх шена кхин а диканиг, АллахӀ Дала велира-кх суна шен элча, Делера салам-маршалла хила-кх цунна.